Chinio Christian langmao jefro ching jishono nahari himsena hini lamrio apro shaitan jishono nahari himyate ke chini langmao misunderstanding tubi phayo tatal kotor tubi phayo ching abono kubi hini wanchagoi Christiani lamao himi manya beli thango khabai thango lama koroi bothagoi thango upilei thango khajani bayrok je shaitan adamte hobani simi tini jora borok bang mano lama korori oi phaikya naidi boni basic se experience dongno shaitan omnipotent ya omniscient ya omnipotent ya haifano nona anonukma bai experience bai nini thani misunderstanding tubi phayo kaitor bai chalina bagai haike kok sikon sa kok no nini thani kotor makhe tuboi kaitoni samungo chalde oi tonibo shaitan ongkha chengrani bupha bo belaino tatal bo hai tatal kuse koroi John 8:44 phaidi keching naileno shaitan chini langmao bahaike misunderstanding tubi phai Genesis 3:7 nini mokol kiok nai jefro ching jisuni logi himi tongpro shaitan suddenly nini mokol kiok nai o approach tubi phayo singwan chugo jisuni logi himkhele career nostong nai life o boni samung tangkhele success ongla khinei shaitan nini thanibo belai kotor misunderstanding tubi phayo singnugo johon 21 ni 1 ni simi soido sagri khorok sinirok jefro boroni samungo kipli thango anomna chengo hapung anomkha haifano a masafano manliya a basafanuya pia jisu samabai asikhe amankha sei soi tisese manliya hini sawo omono sino saimandeo jisuno kari sing jotto jirobuya jisuno kari life se koroi jisuno kari career ongi semanya bono kari success ongi semanya Exodus chaini 10 tamokhe musi subrengno haihini saka oani subrayung angmanglak angyapani simino kok kurungbo angya ning anokok sapurni simi tabuk jorabo ang kok boring sayakho ang kok ringjaya doibo saimanya kok bok kasawo asik bugya Moses kaitini logi je pururik tharka rajano kok khnarika lag lag borno kok khnarika Genesis Exodus khobui tebo bijap sikhya tabuk o bijapno doctor engineer PM president raja proja scientist jotono ma poribo jotono no phiringo master nobo phiringi tongo ning tabuk de sanai jisuni logi himkhe career nostongo hinai jefro David mungsabuya kaitor bono raja snamkha jefro gaborok no kaitor ringkha borok no kusugoti saka porimani mungsa korei haifano kothoma kaham seikya degree garang rok abono tabuk phano bujiwi paimanya Jeremiah 29 ni 11 subrayong haihini sawo ang norni bagai khlaina hinai sabui tongmarok ang simino sawi mano aborok norni hamkraini bagai hamiani bagaiya osapma bisingte norni thinangni kok te khatuma nangphayano chini wansungmani sak ni tongimano baksa baksa musungtui ongimanya bo tongimano phia chini kaitor chini aphani plan tongo chini future no tui chingbono poito khlaisugui tongkhe bo chino mungsaya mungsa jagao these thephanai tei sing wansungmani slaibo tebo kahamo bo chino tlangnai khajini bairok jisuni logio himui boni samung tangai khoroksa sukno feulur ongmani de nukha mungsa jagao chukliya omhai borok khorokchade nukha ehi nuglak chini molburumburni kaitor osungsani future no karibo molburumburni future molburumburni success inani plan tongo boni logio himnairok asuk thayungo tamuni se asuk rijagya tongnai langmani motok tamuni se manya tongnai tamuni se singsasa khlaijagya ongnai khajani bairok sing William Colgate ni life no toi sing dai tongo boje puro sak ni musungtei business khlayo aprobo mungsabuya tongmani khoroksa failure businessman tongmani phia je pro jisuni logi rikthari samung khlani sengkha aprobo William Colgate ni simi Colgate ongi thangka kaituni logio himani abo ongkha success nini logio rikthar mani se hambai